I talk am o, my people, say Juju Austin no come do polygamy with anybody. All those lies wey she lie initially, when this their romance cast, my people, for online, she only did that to look as if maybe she's a good person. She is not a good person. And she came on kpai mission, my people. She came to kpai. Na the thing wey she come do be that. She no come do any polygamy. She only use that idea to see whether she go fit enter Queen May. She thought maybe Queen May, my people, go mumu accept her, so that by now she and Queen May, they for don dey do competition up and down. But Queen May being a very classy and an educated woman, she quickly comot herself, my people, from the picture. She no allow Juju Austin, the illiterate wey no know anything, olodo wey no go school, make she come stain her white, my people. When Juju Austin, when she know say indeed she's ready for polygamy, that what she told Queen May, she can accept it and she can do it, why is she threatening Christabel, my people? Why she dey threaten that girl? Make we know say indeed, though, say maybe na Queen May, na she just get pepper body. Why did Juju Austin, why is she threatening Christabel? Sotey Christabel write am say she doesn't mind. Say nobody can shut her down, my people. Say if they like, make them block her for WhatsApp. Say nothing wey Juju Austin fit use her do. Why is she threatening that girl? Na because say she don know say nothing like polygamy for where she dey. She want Yul Edochie to herself. Only her want Yul Edochie. She did not come to share Yul Edochie with anybody. Right from time, she has been doing hide and seek with Yul Edochie. They dey do everything say they dey do. She was enjoying Yul Edochie anyhow. That money, that joy, everything don enter her head, my people. That was when she now decided that, okay, if she can be enjoying like this outside, na im be say if she eventually enter the marriage, she will enjoy more. That was why she came full force for Queen May. She thought that the woman, my people, does not have a life of her own. She thought that the woman cannot take decision on her own. They thought that all the whole lies that Yul Edochie has lied to her, they thought that Queen May, will, because of say she don born, say she want to stay in the marriage. After all, where she wan pack go. But they were shocked, my people. They don't know say this woman already has a plan. In fact, she was already tired of Yul Edochie's cheating escapades. That was why she took that decision. Say, lie, lie, she no dey look back. Immediately wey be say this woman comot like this, the thing that e scatter Juju Ekwensu head. She wanted to do polygamy by force. Even Yul Edochie wanted to do polygamy, wanted to taste that polygamy. Make they knack this one, make they knack this one. He just wanted that all-round enjoyment from both women. Queen May already saw behind the kind of drama he wanted to do. This woman quickly ran away. Now, wey be say Christabel now don come outside talk say she don born for Yul Edochie, according to the gist wey we hear allegedly. Why has Juju Austin, why has she not accepted that girl? If truly she loved polygamy, if truly she likes to share her man, why has she not accepted that girl? Na to dey send bribe up and down to Leo Edochie, my people. Say make e abeg o, make e help her o. Say she na the wife of Yul Edochie o. Say nobody fit move her as she dey like this, or else she's going to cast all their secrets. Una dey see am? Why she come dey drive that girl up and down? She dey block her for here, block her for here, because she knows what she came to do. That she came to overtake. She never came to stay alone. She never came to enjoy anything with anybody. She came to stay. She came for Yul Edochie full force. She wanted to be the only wife of Yul Edochie. She wanted to drive Queen May or make she kpai am, either of the two. But this woman head, my people, no gree. That was why everything backfired on them. E come be like say maybe they don't even know wetin they dey do again. They come confused. Say how Queen May, how she take dey do this level? All of them were confused. Because if not, why is Juju Austin, why is she against Christabel? Shebi Christabel talk say she don born for Yul Edochie. And she's Yul Edochie's spiritual and physical wife. Why is Juju Austin, why is she angry? Sotey she even dey send message to Papet, make Papet not to accept Christabel. Say Christabel is a non-entity, my people. Is an outcast. Say Christabel only want to come and destroy the family. While as that was exactly what she came to do. She came and destroyed the family. She did all sort of evil and ran away. She do the evil finish. She ran go meet Yul Edochie. Both of them come dey live since how many years ago. Still, my people, that one no do her. I thought by now she will embrace anybody that wants to come and do polygamy with her. Una dey see say she knows why she wanted Queen May to be in that marriage, so that she go dey tension that woman, so that she go fit use that woman as a scapegoat for any other person wey go talk say dem carry belle for Yul Edochie, or maybe wey go wan come close to Yul Edochie. She wanted to use Queen May as a scapegoat, so that by the time wey say she deal with the enemy of this woman spiritually and physically with all the whole juju, e go come be like say indeed this woman was the evil person in that marriage. That was what Juju Austin wanted to do. But Queen May saw everything that Juju Austin had in mind. This woman left in peace. She comot finish, Juju Austin till date, my people, no gree get peace of mind. Na so so wahala, na so so threaten up and down, dey follow her up and down. If she wear gold, Juju Austin will go and buy gold. If this woman wear pink, Juju will go and buy pink and wear. Competition, unnecessary competition. Una go know say exactly that was what she wanted. She wanted to be doing that competition with this woman. She thought this woman and her, they are in the same level because of the lies that Yul Edochie has already told her. So she thought that she can be able to do that competition thing with Queen May. But she no know say Queen May is far, far ahead and more classy. She no know say she and Queen May, my people, they don't even dey in the same level at all, at all. Yul Edochie only deceived her by telling her lies concerning Queen May. The lie now, wey be say Yul Edochie don tell her now, the lie now, she has now seen the reality that indeed this woman is more than what Yul Edochie was telling her. Yul Edochie only told her lies to protect his own self from all the evil he has been doing to this woman. And he wanted to use Juju Austin as a scapegoat and as a pepper gang. Make e use am pepper Queen May. That was what he wanted to use Juju Austin for. But make una see, everything now don cast. Everything now don cast. All the whole effort that Juju Austin put in place to claim that she's a good person, everything wasted. We can now see that indeed this lady never had polygamy in mind. In fact, na God save Queen May say she comot for that marriage. Maybe by now they for don kpai her enemy. Because the way wey say Juju Austin take dey follow this Christabel matter, my people, una go know say indeed she does not want anybody close to Yul Edochie except her alone and her children. That is just what this lady wanted. Anybody that comes to Yul Edochie like this, na problem. Juju Austin no go allow them rest. As she dey follow them with juju, na so she dey follow them with everything. If no be say this Christabel hide herself, maybe she for don do this girl strong thing while she carry belle. If no be say this girl hide herself, this Christabel, she hide everything. She no allow online in-laws even know say she carry belle. Na until she born finish, na him she come announce everything. It was like a shock and a blow to Juju Austin. She no believe say another person go carry belle for Yul Edochie. She was shocked when she heard the gist that Christabel has already given birth. Maybe they for don use their juju scatter that belle from that girl body. Because nothing wey be say this juju ekwensu no go fit do. They would have done that evil, but na just because say this girl too, this Christabel, she use sense follow them. She don know say if she come outside, come dey flaunt belle anyhow, hey, she saw what happened to Queen May's child. She learned from there. Now, na hide na him she dey hide herself. Even the pikin sef, she dey hide her because she knows that Juju Austin is very, very demonic and very evil. She knows say this girl, she fit do anything. That is why now, Yul Edochie now, he himself is trying all possible means to discard that girl, but the girl no gree. The girl stand gidigba like this for him neck, say she no dey go anywhere. He must accept her by thunder, by fire. Now she's seriously bribing them. In fact, she don even send a lot of things go give Leo. Say, make e abeg o, make e get her back o, he should fight for her and everything. Say Christabel must not enter the family. Even dey threaten am on top her. Say Christabel must not win her, or else wahala go dey, she will expose everybody. Una dey see? This is the same person that came outside and was doing good person, like say she fit accept wetin she do Queen May. Una dey see am, and yansh now don come outside. Everybody now knows that everything she did that time were all lies. She just did it just to let online in-laws think that she's a good person, but now everybody knows that she's not a good person. Everything na just wash, my people. She only deceived herself and not we online in-laws.